Hayi ke. Ndibe ndayilibala mna. Imani wena benigibele imtshayelo phi? Besigibele imtshayelo ebusuku nokhozo lwe-right siyagibela 5:30. Ikhozo lerayisi. Yebo. Ha, nilatha kanjani ikhozo lerayisi ogqiba ninca ngayo? Lukhulu kunalelo khozo lerice. Likhulu kulaa ndlu. Yebo. Yho, ngamanyala lana ugibela kanjani umtshayelo? Ndiyayibulala. Yima. Nigibela xa nisiya. Yhu! Yima ke. Njengoba ningalala ebusuku uthenga ke nozele emini. Hayi hayi. No, sozilozele mna. Soze. Soze wozele. Lala nezidumbu zabo mna. Sezingaphi izidumbu zakho sozibulele? Yho, azibaleki. Senzo zakhe lezinye iintlungu zandehlula. Ke ngoku niyazithengela igrosari. Awe, mangcutye sona ukudla. Ukudla komngcwabo. Yebo. Hayi na. Unehlule. Ukuyekile. Yekeleni. Ndidla mna. Ndidla Yima ke yinyani le kuthiwa phaa emngcwabeni xa ngaba kubhujiwe nithatha laa nkomo okhatshwa ngayo umntu niyixhelisele niyibeke phaa kudliwe inyama yesele abantu bexaba badla inyama yenkomo yinyani leyo. Yebo. Yenza kanjani isele ubalonele bonke abantu bomngcwabo? Umakhulu wakho uzawuthini xa usive ndaba uzithetha apha? Ndithi nguba ngixelela.